Gallwch anfon ffeiliau i'w argraffu o'ch gliniadur neu gyfrifiadur cysylltiedig â'r rhwydwaith ar y campus. Yn gyntaf, gnewch yn siŵr bod gennych ddigon o gredyd i allu ei argraffu. Gallwch wirio eich credyd ac ychwanegu ato trwy fynd i'ch cyfrif MyPrint trwy fewnwyd. Mewn gofnodwch a'ch enw defnyddiwr a'ch cyfrinair ym Mhrifysgol Caerdydd. Cliciwch Add Credit. Gallwch chi bellach weld faint o gredyd argraffu sydd gennych chi a dilyn y cyfarwyddiadau ar y sgrin i ychwanegu arian at eich cyfrif. Gallwch hefyd weld ac ychwanegu at eich credyd yn ardal eich profil ar ap y myfyrwyr. Cliciwch Arian i wirio'ch balans credyd argraffu. Cliciwch ar Credyd Argraffu os oes angen i chi ychwanegu at eich cyfrif. Nawr ydych chi'n barod i argraffu. Os ydych chi ar y campws, yn defnyddio cyfrifiadur personol ar y rhwydwaith, gan gynnwys y rhai yn y llyfrgell, dewiswch MyPrint yn eich opsiynau ar gyfer argraffu. Pan fyddwch chi'n barod i argraffu, cliciwch File, Print, MyPrint o gwimplen yr argraffydd. Yna gellir casglu ffeil o unrhyw argraffydd ar y rhwydwaith a elwir hefyd yn MFD. Gallwch fewn gofnodi i unrhyw MFD gan ddefnyddio eich enw defnyddiwr a chyfrinair eich cyfrifiadur. I gael mynediad cyflymach, gallwch gysylltu eich cerdyn adnabod myfyriwr a'ch cyfrif, a na'r cyfan bydd angen i chi wneud yw llithro'ch cerdyn. Ar ôl i chi fewn gofnodi, pwyswch y botwm Print Release, yna dewiswch eich gwaith argraffu o'r rhestr a ddangosir ac yna argraffu. Cofiwch gofnodi ar ôl gorffen. Os ydych chi'n defnyddio eich gliniadur eich hun neu ddyfais arall, mae angen i chi osod yr argraffydd MyPrint yn gyntaf. Dilynwch y camau ar gyfer eich dyfais ar y dudalen argraffu ar y fewnrwyd. Yna, gallwch chi anfon dogfennau i'w argraffu o unrhyw leoliad gan ddefnyddio MyPrint. Pan fyddwch eisiau casglu'ch dogfen, ewch i argraffydd ar y rhwydwaith a dilynwch y camau y gribwyntwyd yn gynharach. Os nad caiff eich dogfen ei chasglu o fewn 1 awr, bydd y darpar argraffiad yn cael ei ddileu ac ni chodi'r tâl amdani. Os oes angen unrhyw gymorth arno, gofynnwch i aelod o staff y llyfrgell.